Ukraine yakhale kulamulidwa ndi Russia kwa zaka 337. 1983 President Ronald Reagan anakhazikitsa bungwe National Endowment for Democracy. Amapereka ndalama kwa anthu aku Eastern Europe kuti aukhe boma. Zotsatira zake ku Russia kunabadwa maiko ambirimbiri. Mwachitsanzo Estonia, Latvia, Ukraine, Belarus analandira independence. Mwezi wa Marichi 2004 Estonia, Latvia, Bulgaria, Slovakia, Slovenia, Romania analowa NATO. Maiko onse ndatchulawa ali kumalire ndi Russia. Ku Ukraine mnzake wa Putin amene amakana kujoyina bungweli anawina chisankho. Mabungwe aku America like USAID anachita fandi zionetsero zimatchedwa kuti Orange Revolution. Anapitirizabe kusokoneza maiko. Mwachitsanzo Egypt, Tunisia, Yemen atsogoleri awo anachotsedwa ndi anthu amene amathandizidwa ndi USAID, Qatar komanso Open Society Foundation. Ataphedwa Gaddafi ku Libya, Vladimir Putin analokwiya kwambiri. 2 months later anawina chisankho ndi kukhala president. Tikukumbukira mu nthawi imeneyi anthu ena ku Russia amachita zionetsero zodana ndi kusankhidwa kwake. Posakhalitsa parliament inasintha malamulo amene akuti aliyense olandira chithandizo ku America azalandira chilango. Tinaona Alex Navalny amathandizidwa ndi Germany komanso National Endowment for Democracy ya ku America. Anamunjata ndi kukafera ku ndende. Kuonjezerapo NATO imachita support Georgia ndi Ukraine kutesa ubale ndi Russia. 2008 Putin anayamba nkhondo ku Georgia. 2013 President Viktor Yanukovych wa Ukraine anakana kukhala membala wa European Union. America ndi anzawo anakwiya. USAID, Open Society Foundation, National Endowment for Democracy anachita sponsor mademo. Zitafika povuta President anachotsedwa ndi kuthawira ku Russia. Putin ataona zimenezi anakwiya pona kuti NATO yalanda boma. Nthawi yomweyo anatumiza asilikali kukatenga Crimea. By 2022 anachita invade dziko lonse ndi kulanda Eastern Ukraine. Akuluakulu mukafufuza bwinobwino mavuto amenewa anabwera ndi NATO. Ukraine ikaphwasuka Zelensky adzafuna ndalama zomangira mizinda. America idzawabwereka. Akadzalephera kubweza adzatenga nacho gasi ndi zinthu zina zofunikira. Mwachitsanzo ku Iraki anamenya nkhondo. Itatha anabweka ndalama zimene anabweza ndi mafuta galimoto. Same applies to Libya. Mafuta akupopedwa ndi makampani aku France. Pa DRC pompa Diamond akupita ku Europe.